Angni bimingko Pangrak Chakrikra S Sangma minga. Anga Central Agriculture University Imphalo BSc Agri dakenga. Anga first year aro second sem-ni student ong·a. Obostarangko niatgenchim ong·ode bang·a neng·nika dakanirangon chabrina man·a. Mainoba chinga a·bachengode name dake kobor man·ja. Ja·manosa ka·sin ka·sin kajia golmalrang dal·anga, unonisa chinga name dake ma·sibana gita am·a, mai mairang ong·baenga. Unoni internet-rang shutdown-rang ka·a, dokanrangba chipa, campus-rangba, class-rangba ka·jaha. Unosa chinga name dakede rangde ma·sia. Campus-rangni a·palrangchiba chingko ong·katna on·jani gimin aro internet-rangba shutdown ong·ani gimin bang·a a·palchini koborrangkode chinga indetanide ma·sija. Indiba apsan poraigipa skarang chingni Manipuri ripengrang bisongni mahari ma·drang aro ripeng skarangni bisongni aganetaonisa chinga mitamkode a·palchinikoba alamala ma·sina gita man·a. Mikron tangchide dakgrikakode nikade nikja. Indiba campus-o agangenchim ong·ode, chinga gipin a·palchini security force-rangkode chinga man·ja campus-oba. Campus-ni ning·ao jen chingna security provide ka·achim ong·ode college-ni gitasan ong·aia. Una agrede gipinni gita indake military forces-rangni gita chingna security dongja, kali ua campus-ni provide ka·gipa sakgnima sakgittamrangsan ong·aigenchim. Manipur government-ni gitade contact-de uno miting chingade man·kujachim man·ade. Indiba chingni Meghalaya Agriculture Association-ni president, chingni dada Joy Salman, bia Meghalaya government-ming contact ka·e dingtang dingtang naljokna gita chingko bia kamrangko ka·aha aro bia gipin gipin MLA aro dingtang dingtang NGO-rangming contact ka·e bia betbetanirangko dakaha. Indake damki maiba dakarangde dongade dongja chingkode beben asole campus-on chinga campus a·paloni chingko ong·katna on·ja. Uni gimin indake dakarangde dongja. A·palrangchide knade kna, indiba an·tangba nikjaimna aro internet-rangba dongjaimna name dake uarangkode ma·siade ma·sija. Indiba gipinrangni aganani gitade knade kna oe. Indake ong·enga, indake dakenga ine. Indiba an·tangba name ma·sijani gimin uarangkode. Angni aganani gita chingni Meghalaya Agriculture Student Association-ni President, Brother Joy Salman, bia dingtang dingtang MLA NGO-rangming contact ka·e bia betbetaniko dakaha. Uni ja·mano government-ni gita chinga nama response-ko man·e, chingko bakan uachini rescue ka·na gita, evacuation ka·na gita chingko dingtang dingtang steps-rangko ra·aha. Bisongsan ong·ja, Indian Army-ba chingko bilongen dakchaka ua somoirango, uchini airport-rangona name safely ra·bana. Da·ode Manipur government-san ong·gija central government-ba Manipurni ia so·so jengjeng ong·gipao bak ra·emna nambatna gita joton ka·enga. Uni gimin anga ka·donge nikenga, central government aro state government apsan melie nangrememna ua golmalrangko, so·so jengjeng ong·gipako ta·raken namatgen. Uni gimin anga ka·dongede nikenga, ta·rake namemna campus-chi ang·e apsan ua poraianirangko chinga continue ka·na man·gen. Angni bimingko LS Chigato B Marak ong·a. Anga KAU Imphalo da·o first year ong·achim. Aro chinga Manipur dongmitingo, ia obosta dongmitingo chinga bang·a neng·nikaniko man·a. Kenaba kena, asolde maina inoba chinga walorang gunshots-rangko kna·a, aro sambao sambao ia boma so·arangko kna·a, bom so·arangko, aro chingni sambao donga ge·sa village dongachim, Game Village, hostel ia maiba institution sepango, uano ua nokrangko ua gipin ua jegrikgipa manderang so·e gala ine kna·a, aro chinga wifi man·ajokna ningma, wifi man·a ningma chingaba basagiparangde ua net nina man·aro. No net nina man·o chingaba ua mitamrangni ua gilja nokrangko so·arangko nina man·a. Bisong chinapeming haida ua gilja nok asongoba benches-rangkoba so·e galakon. Cha·anirangniba basakode shortage ong·a. Basakode cha·anikoba name man·ja chinga. Maiba mess hall-o komi man·aro asolde ua somoio curfew ong·eminga, bosturangkoba ra·na man·jakon neminga price-rangba barieming bang·en amchi ong·e ra·na man·jakon. Chinga dakgrikako nikja, maina inoba chinga hostel-oni ong·katna on·jaro. Chingko hostelo nian dongata, hole walo mai ong·aching ma·sia, inde walorang campus sambarangon knaia, ganjo song·arangko niming ong·katonja. Chingni teacherrang agana, ia hostel ong·katchakna gita niminga, chingni meba seniorrangba dongaro, senior donggiparang chingko ia 8 bajokon light off ka·narang dongna agana, do·ga kete donna agana, aro dongoba jinma apsan donge sakbonga sakdok dake dongtokaro chinga light off ka·eminga. Manipur government-ni gitade contact ka·aniko man·ja, indiba chinga mongsongbate an·tangni connection donggiparangchi Meghalaya government baksa connect ka·aniko jotton ka·a. Uachin chinga nanga nanga information-rangko man·a aro nanga nanga contact number-rangko man·a, jekai chinga Chief Minister-ni aro Home Minister aro Education Minister-rangni maibangko man·aha. Ia chingni net shutdown ong·mitingo, Wi-Fi on·tisa dongachi chinga dongmitingo, Wi-Fi dongmitingo, nanga nangakode contact-rangko ra·rikaha, uachin chinga call ka·eminga, ia dakchakaniko ra·na man·a government-ni. Attack ka·anikode mikgitalchi nikja, indiba gipinrangni video upload ka·arangko nika, uasan. Chingko jensalo chingni evacuation ong·a, uan 5 tarik ong·achim, uno pringni haida 10 baji dakarango chingko Indian Army-rang re·baaha, meba escort ka·na airport-ona, uno bisong military truck ge·bri ra·baaha, uno chinga military truck-o bisong baksa re·angpaaha, uno chingna re·angna skang, mai college-ni ong·katna skang, campus-ni ong·katna skang, bisong chingna instruction on·aha, je haida, jekai maiba dakerang chinga escort ka·mitingo chagrongna nangode bisong chingna agan skie on·aha aro minde, mai dake chinga ua daka chagrongani on·ode mai situation-o chinga mai ka·na nangachim uarangko agan on·taljata ching ong·katna skang. Aganchaknade chinga first-gipade, maiba chingni me·asa president donga, Brother Joy Salman, bia maibani neng·nikaniko man·a ong·oba bia chingna application seeminga higher authority-rangna, gimik list dongako tarie on·atjok. Ja·manosa chinga nanga further instruction-kode bisongniko man·emingasa, ja·mano chinga dakchakaniko man·a. Poraitanide ka·dongna nangaigen, maina inoba chinga uanon poraienga, niminga chinga re·angtana nangaigen, uachi ka·donga, ka·donga. Angni bimingko Jakrasa Kimarak minga aro CAU Imphal-o poraienga. Oh, BSc Agri. BSc. Hostel-o dongmitingo a·palchi ong·katna man·ja, jeminde 8-rango lights-rangko off ka·kana agana. Nikode, memchingpara gun shots-rangko knaa, aro bomb-rangkoba knaa. Jeminde, memchingpara a·brirangko kamako nikata. Uarangkosan. Oi, nikode agrepile information-ba man·ja, maina internet-ko shutdown ka·a, aroba Wi-Fi-ba name work ka·jajokona. Namede ma·sija. Ko ia hostel ning·ao dongemingna, aro information-rangko dakpile namede ma·sija. Dakgrikarangko nikai nikja. Mande a·palchin ong·katna man·jokona mek nikgen. Baksa contact, mande Manipurni government baksa. Dongai dongja. Chingade mande, ua, an·chingni Meghalaya government-rangsa bisongsa contact ka·ataba. Neng·nika, neng·nikade. Neng·nikaniko man·a. De, mai ong·enga, mai ong·jaengakoba ma·sijaba. Na·simangko domki ka·ani. Ua pringni salo. Je somoiba. Oi, ua pringni salo chingni, jen salo chinga unoni ong·katna am·enga, uno nika army-rangko. Bisong re·baa maina salde Meghalaya government-ni gita watatajokona. Chingko, chingkora college-oni airport-ona rimangna gita safely. Uno bisong re·baa. Kusi donga. Kenaba kena. Ka·dongade ka·dongaia. Manide, bebe ra·a anga bisong name dakemingna solve ka·aigenok inemna. Angni bimingko Rakasha Algami Sangma minga. Anga Tura RML-o dongenga. Dakemingna Central Agriculture University-o BSc Agri-ko poraiengachim. Da·o third year ong·aha. Dakemingna sixth semester-ko da·o poraienga. A·bachengode chinga hala, chingni donggipaode bang·e hala ong·jani gimin agre maiba jachim, diba chingni district-o 3rd May-oni hala a·bachengaha. Dakemingna chingni college campus sambao song·donggiparangko so·na a·bachengaha aro daken chingni hostel sambarangode rally-rang ka·a, dakemingna firing-rangko ka·a aro blast-rangko knana gita man·a chinga. Dakemingna an·tangtangko alert ong·e dongna nangaiaha. Asole college-ni gitaba dakchaka, dakchaka, but then chingni association-ni gita chinga, chingni president Meghalaya government-na contact ka·aha. Daken Meghalaya government-ni dakchakanichi chinga nokona re·bana man·aha. Aro chingko uchi dongmitingo Indian Army Airport-ona escort ka·ataha. Bisongni dakchakanichi chinga da·o noko tom·tome sokbana man·aha. Internet ban ka·ani somoio chinga call ka·grike aro hostelo wifi dongkuachim. Uchi an·tangtang text-rang ka·emna group-rango chat ka·emna contact ka·grika. Ka·dongade ka·dongaia.